Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Ӕртыккӕгӕм сентябрь Ирыстоны историйы баззайдзӕн фыдохы бонӕй. 2004 азы ӕрцыд стыр трагеди. Уӕд террористтӕ бацахстой Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Ӕртӕ боны дӕргъы дунейы адӕмты хъусдард здӕхт уыд ардӕм. Кӕд уымӕй размӕ бирӕ террористон акттӕ ӕрцыд, уӕддӕр дзы ирон адӕмы трагедийӕ уӕззаудӕр никуыма уыд. Цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, цасфӕнды фӕлтӕртӕ ма ивой сӕ кӕрӕдзи, нӕ адӕмӕй никуы уыдзысты рох, сентябры фыццаг бонты ныл не знӕгтӕ цы туджы зӕйтӕ рауагътой, уыдон. Махӕй рох нӕ уыдзысты Беслӕны дудгӕбоны цы нӕххус адӕм фӕмард, уыдон нӕмттӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы тугмондаг сырдтӕ фыдудӕй мардтой нӕ адӕмы. Террористтӕ нӕ разы кодтой, цӕмӕй амынӕты адӕмӕн барвитой дон ӕмӕ хӕрд. Нӕ разы кодтой сабиты хистӕр кары адӕмыл баивыныл дӕр. Ӕрмӕст ӕртыккӕгӕм сентябры сразы сты уый размӕ бонты кӕй амардтой, уыдон мӕрдон буӕрттӕ раттыныл. Ирвӕзынгӕнӕг службӕйы кусджытӕ сӕм хӕдтулгӕйыл куы бацыдысты скъолайы кӕртмӕ, уӕд спортивон залӕй райхъуыст дыууӕ тыхджын срӕмыгъды. Амынӕты чи уыд, уыцы ахст адӕм райдыдтой лидзын кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ. Иутӕ дуарыл, аннӕтӕ рудзгуытӕй, фӕлӕ сӕ тугмондаг сырдтӕ фӕстейӕ райдыдтой ӕхсын. Уыцы бон Беслӕныл рацыд чысыл хурты туджы зӕй. Ӕхсӕвы 11 сахатмӕ террористтӕ цалдӕр йеддӕмӕ ӕрцыдысты куынӕг. Ахъуыды ма кӕнут ацы трагеди нӕ адӕмӕн цас зӕрдӕйы рыст ӕмӕ дудгӕбӕттӕ рхаста. Кӕд ӕндӕр бирӕнымӕц адӕмӕн 334 адӕймаджы бирӕ нӕу, уӕд махӕн та у нацийы сӕфты хабар. Ирыстоны дыууӕ хайӕн дӕр иумиаг хъӕдгом у Беслӕны рис. Сентябры фыццаг бонтӕ махӕн хъарм ӕмӕ зӕрдӕрухсы бонтӕ никуал уыдзысты. Уыдон махӕн систы марой ӕмӕ саударӕн бонтӕ. Ӕстдӕс азы дӕргъы сӕ ныхсадтам нӕ цӕстыты сыгӕй. Ӕмӕ ӕрмӕст уыцы бонтӕ нӕ, Беслӕны трагеди нӕ адӕмы цард фӕдих кодта ӕмбисыл. 2004 азы онг ӕмӕ уый фӕстӕ. Беслӕны фӕмардуӕвджыты дудгӕбоныл мастгӕнгӕ махӕн нӕ рис ӕмӕ нӕ зын дӕр иу у. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ кӕцы ссис 334 адӕймагӕн цырт, ӕрӕмбырд вӕййынц адӕм, цӕмӕй ӕрымысой зынгхуыстыты нӕмттӕ. Ардӕм ӕрцӕуынц куыд нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй, афтӕ фӕсарӕнтӕй дӕр, цӕмӕй балӕууой нӕ адӕмы фарсмӕ ӕмӕ сӕ ныхас зӕгъой терроризмы ныхмӕ. Цард цӕуы ӕмӕ, дам, фарн йемӕ хӕссы. Нӕ адӕм сӕ историон фӕндагыл бирӕ дудгӕбӕттӕ бавзӕрстой, ӕнусты дӕргъы нӕм алырдыгӕй лӕбурдтой алыгъуызон адӕмтӕ ӕмӕ знӕгтӕ. Фӕлӕ уыцы фыддуг рӕстӕджы дӕр ирон адӕм сӕттын никӕмӕн бакуымдтой, сӕ сӕрмӕ худинаг ӕмӕ гадзрахат дӕр никуы рхастой. Фӕдзурынц хӕстдам хӕст у ӕмӕ дзы лӕгмар дӕр фидауы. Фӕлӕ Беслан, махӕн алкӕмӕн дӕр у нӕ зӕрдӕйы рыст, нӕ тугӕрхӕм хъӕдгом ӕмӕ нӕ никӕд бон ферох уыдзӕн. Уыцы рыстӕн рӕстӕг дӕр нӕ хос кӕны. Джиоты Оксана Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны делегаци хайад райста Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс ном ссарыны мысӕн мадзӕлтты. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы къухдариуӕгад Сергей Меняйлойы сӕргълӕудӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты сӕрдӕрттӕ, депутаттӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой мемориалон уӕлмӕрд Зӕдты горӕты. Арвмӕ уагъд ӕрцыдысты 334 урс уӕлдӕфон шары. Афтӕ ма ссардтой Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы сӕрмагонд дӕлхӕйттӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы хӕстонтӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Рацыд 18 азы, фӕлӕ нӕ удты рыст нӕ нымӕгдӕр кӕны. Трагедийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй фыдохы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы дӕр. Горӕт Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны раз ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Абон нӕ республикӕйы дӕр мысыдысты ӕмӕ сӕ рухс нӕмттӕ ссардтой Беслӕны трагедийы чи фӕмард, уыцы зынгхуыст адӕймӕгтӕн. Уый нысанӕн абон бирӕ адӕм ӕрбацыд Мады Майрӕмы аргъуаны размӕ. Уыдон ардӕм ӕрбахастой дидинджытӕ, нуазыны дон ӕмӕ алыгъуызон хъазӕнтӕ. Лӕгмартӕн ын 2014 азы Беслӕны фыццаг скъолайы дойныйӕ мардтой нӕ адӕмы. Ӕнӕхӕрд, ӕнӕдон тӕвд спортивон залы цагъды кодтой сабитӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Стӕс азы рацыд уыцы тугкалӕн бонтӕй, фӕлӕ абон дӕр нӕма байгас сты нӕ зӕрдӕты рисгӕ хъӕдгӕмттӕ. Иу уысмы Дзӕмӕй аламыны фӕстӕ мысӕн мадзалы хайадисджытӕ уӕлдӕфы ауагътой 334 сӕры. Иуал адӕймаг амард Беслӕны трагедийы. Неспокойно в мире. Донбасс, Луганск, Сирия, Сербия. Гибнут дети. Невозможно примириться с болью потерь, но испытания еще больше сближают нас, заставляют многое переоценить. Ӕрмӕст Мады Майрӕмы аргъуаны размӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты дӕр нӕ адӕм мысыдысты трагедийы ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Уӕлдайдӕр та ӕдзард 186 сабийы, кӕцытыл сӕ хур аныгъуылд ӕнӕрӕстӕджы, фӕлӕ сӕ нӕмттӕ цӕргӕйӕ баззадысты сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмы зӕрдӕты. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир информацион рауагъд. Абон. Беслӕны ӕрцӕугӕ трагедийыл 80 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый фӕдыл нӕ телеуынынад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд ӕрмӕг. Йӕ архайджытӕ сӕйраджыдӕр сты, уыцы цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон. Около примерно ближе к 9 часам уже вот был захват школы. То есть окружили люди в масках. И вот через вот эти вот окна буквально вот мы залазили сюда, в спортзал, потом нас загоняли, так скажем. В спортзале я находился с братом, родным братом. Выжил. Он переходил в 8 класс тогда, в то время. Я думала, что плохо нам помучают, что отпустят. Маленькое детское сердце надеялось на то, что сжалятся над нами, наверное. Ну, не случилось. Беслӕны трагедийы фӕдыл сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъд абоны фӕстӕ. Уӕззау фӕндагон-транспортон цау ӕрцыд абон райсомӕй Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндаджы ӕвдӕм километры. Шофыр нал сырӕхст йӕ машинӕ скъӕрынмӕ. Ахауд фӕндагӕй ӕмӕ фӕфӕлдӕхт. Аварийы рӕстӕджы йӕ шофыр 1960 азы гуырд Тъехты Владимир фӕмард. Ӕртӕ пассажиры, уыдоны хсӕн 12-аздзыд сывӕллон бахаудтой республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Хъыгагӕн, фӕстӕдӕр сывӕллон рынчындоны фӕзиан. Аварийы аххосаг бӕлвырд кӕны Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управлени. Все люди, которые там находились, включая ребенка, значит, потерпели серьезные травмы. Перелом основания черепа и, значит, перелом позвоночника, вот, ушиб головного мозга и есть еще и смертельный исход. Остальные участники должны выжить. Конечно, лечение нужно долгое. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста не мбӕстӕгты, кӕцытӕ сӕ куырдиӕттимӕ бахатыдысты ӕхсӕнадон химӕисӕнмӕ. Сӕйраджыдӕр ныхас цы фарстытыл цыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕйы ӕрмӕг. Ныхас сӕйраджыдӕр цыд социалон ӕмӕ цардуагон фарстытыл. Нымайӕн ӕмбӕстӕгтӕн ахсджиаг сты нӕ хъӕуты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ сӕм ӕнцон фадат фӕндӕгтӕ саразыны фарстытӕ. Нӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ абоны онг цӕрынц ӕрдӕгпырх хӕдзӕртты, цыран сын цӕрынӕн нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ. Химӕрайсты нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Битеты Алан нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд, цӕмӕй сын хицауад баххуыс кӕна нывгӕнджыты равдысты зал кӕронмӕ сцалцӕг кӕнынӕн. Ацы фарстмӕ ӕввахс рӕстӕджы кӕй ӕркӕсдзысты, уыдзысты, ахӕм ныфс сын бавӕрдта президент. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ та нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты сӕ куыстмыздтӕ сын фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сын техникӕ баххуыс кӕныны тыххӕй. Ам дӕр президент равдыста йӕ разыдзинад ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Значит, перерасчет будет с 1 марта. Повышение предполагается на 74%. Люди получат в октябре. Уымӕй дарддӕр ма президент банысан кодта, сӕ куыстмыздтӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты Хъахъхъӕнынады министрад, таможнийон комитет ӕмӕ паддзахадон органты хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн. Не мбӕстаг Ӕлборты Елена та президентмӕ бахатыд нӕ республикӕйы реабилитацион центр саразыны фӕдыл. Уый тыххӕй махмӕ ис ӕппӕт ӕрдзон, минералон ӕмӕ климатон уавӕртӕ. Уый фӕрцы размӕ феггуырсиккой медицинӕйы къабаз ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад. Президент загъта йӕ хъуыды уый фӕдыл ӕмӕ ныфс бавӕрдта ацы фарстмӕ бӕстондӕрӕй кӕй ӕркӕсдзӕн. Нӕ иннӕ ӕмбӕстаг, нӕ горӕты Маяковскийы уынгы цӕрӕг Хаситы Дзерассӕ та йӕм бахатыд йӕ хӕдзар ын сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Снаряд сӕмбӕлд. В четвертом году у нас крыша пострадала, но нам тогда вообще ничем не помогли. Второе, то, что просто он непригоден для проживания. Мы Никогда больше никуда даже сами уже не обращались, уже поняли, что он бессмысленный. Фӕмардуӕвджыты бинонты комитет Мемориалы сӕрдар Гаглойты Алена та президентмӕ бахатыд сӕ организацийӕн кусӕн хатӕн рахицӕн кӕнын ӕмӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон райрӕзты ӕрдыгӕй фӕмардуӕвджыты бинонтӕн иурӕстӕгон материалон ӕххуысы тыххӕй. Президент ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта ацы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын. Уымӕй дарддӕр ма химӕ райсты тӕрхон цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдина, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут цыппӕрӕм сентябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ, цӕстӕрардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕвы ӕстдӕс градусы. Дзауы районы бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы ӕнудӕс. Къуайсайы бонӕй дыууын цыппар градусы, ӕхсӕвы ӕхсӕрдӕс. Ленингоры районы бонӕй дыууын фараст градусы, ӕхсӕвы дыууын. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй дыууын аст градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕстдӕс. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.